Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pian hari ini nih? Ya, mudah-mudahan Julun kabar kita baik aja lah semuaan. Damai bahagia aja dalam kehidupan walaupun tentu Julun banyak masalah yang kita hadapi. Tapi insya Allah dihadapi aja Julun dengan tenang. Karena yang caranya hidup biar orang bijak tuh kada ada lautan, kada bergelombang ya. Kalau ada gelombang pian jangan sampai tenggelam, tapi pian bisa berselancar di atas gelombang itu. Makacil, julak laki, julak bini, pepadan ulun, nang sanak ulun, sahabat ulun semuaan, anak ulun, keponakan ulun. Ulun terusakan jaba kesah. Kemarin ulun ada menyinggung tentang beberasi pikiran. Dan ulun singgung sudah tentang bagaimana caranya supaya jernih. Berarti harus disaring pikiran itu. Nah, menyaring ini alatnya apa? Nah, hari ini ulun kisahkan lawan pian ya supaya jadi pembelajaran juga bagi ulun. Kadang-kadang ulun nggak ada sadar juga pian menyambati kadang-kadang juga ingat pulang apa yang ulun sambat supaya juga pikiran-pikiran kita ini jadi berasih gitu. Karena ada juga yang kena rigat harusnya pikiran kita itu ada juga jadi kita berpikir yang kotor itu atau berpikir negatif. Kena harus kisah aja mengenai itu. Tapi hari ini ulun berkisah tentang menyaring ini ya, menyaring ini. Kenapa harus disaring pian? Coba pian perhatikan, ulun ada bekesah lawan pian di media-media sosial yang sekarang banyak merasuki kehidupan kita. Ya, banyak konten. Pian lakukan setiap hari itu apa? Membaca, pian share. Atau kadang-kadang juga ya konten-konten yang pian juga kada paham, pian share di situ. Banyak sekali. Ada yang gawean scroll aja gitu, kada jelas juga apa yang di-scroll itu ya, keasikan kayak gitu aja gitu. Tapi umumnya, ya, pian perhatikan berapa kali pian sehari membaca konten-konten yang ada di media sosial pian, di WA group pian, ya, di Facebook pian, di Instagram pian, di Twitter, di YouTube, ya, di TikTok. Apakah ngarannya itu nang aplikasi yang kakanakan kita wayahin, banyak lagi yang lain-lain. Nah, dari banyaknya sekian informasi itu, ya kan, mana yang harus pian pilih? Karena kalau pian baca semuaan dan kadang-kadang pian perhatikan semuaan, ya Julun tuh bisa overthinking semalam tuh, bisa berat beban di pian itu. Nang kada pian harus pikirakan, jadi pian pikirakan juga di situ. Apalagi ada orang menyambati pian, orang kasih jempol ke ini aja pian jadi taungut. Padahal pian seorangnya memposting gambar pian kah apakah ada yang membari ke ini aja pian menjadi taungut di situ. Jadi apa kira-kira yang harus disaring? Apalagi kabar berita macam-macam di situ. Nah, disinilah pian ada seorang bijak mengatakan ya ada 3 hal yang menjadi penyaringnya itu ya. Yang pertama jadi kalau membaca satu berita atau mendengar orang ingin menyampaikan sesuatu kepada kita, pertanyaannya adalah dicek dulu. 1, apakah kisah atau berita itu benar atau kada? Jadi, dong sana ya. Ini ada kisah ini, hadangi Julun dulu. Bujuran kada itu yang berseleweran di medsos kita itu. Kada tahu juga dong sana kayak dari manakah sumbernya, tapi ini menarik jarnya. Julun kalau kada tahu kebenarannya, kayaknya dulu kita aja kada tahu kebenarannya, nanti merusak menambah pikiran kita aja. Dan sementara kita kada tahu kebenarannya, apakah gambarnya direkayasa, apakah tulisannya diubah, apakah sumbernya itu benar atau tidak, Julun. Nah itu harus kita cek dulu Julun kebenarannya itu. Karena kalau kita masukkan ke sini, kada tahu kebenarnya, menambah beban pikiran kita. Yang kedua, Julun, ini tentang apa nih Gerang? Berita baik kah, berita kada baik kah? Mun berita baik pa aja kada tapi rame, nung kada baik pangjar. Dasar bujuran pian. Apalagi istilah kami di media tuh, bad news is news ya. Nang kada baik tuh yang jadi berita. Nah sehingga maka nang kada baik ini kan bisa mempengaruhi pikiran pian. Ya, orang yang kada baik aja yang ada di wadah pian nih. Kalau istilah kadang-kadang ini pian ada algoritmanya. Kalau algoritma pian tuh yang kada baik aja nang muncul tuh yang kada baik taris tuh di pian di smartphone di HP pian. Jadi hati-hati pian akhirnya tercengkoki pikiran pian akhirnya dengan berita-berita yang kada baik. Julun kalau kada baik kenagin kada usah gin. Nang ketiga ya orang bijak ini ya saringannya apa yang ketiga itu disambat sidin, apakah itu penting kada bagi aku sidin? Apakah penting gak bagi kita berita itu? Kada juga ada sana kajar.
biar kada tahu kada apa juga, kada tahu kada apa juga, kada usah gini dulu disampaikan lawan kita. Artinya kada usah kimpian baca, kada usah kimpian bagi. Ya. Kalau pian baca, pian bagi, rumit pulang pikiran pian. Padahal pian kada tahu juga itu penting kada lawan kita. Apa yang hendak pian bagi-bagikan ke orang lain dan apa yang hendak pian baca itu. Jadi sesederhana itu sebenarnya kalau kita menyadari caranya kayak apa supaya pikiran kita ini jernih di era-era yang orang sekarang era digital atau era media-media sosial lah yang kita sambat sekarang ini lebih populernya. Jadi tinggal pian filter aja lah pada saat mau membaca itu. Satu, apakah ini benar atau tidak? Apakah ini tentang yang baik atau yang tidak? Atau penting gak ada bagi kita? Atau sesekali pian ulun ajak jangan baca pang konten-konten di WA pian tuh 3 hari. Kira-kira tak nyaman kada pikiran pian. Walaupun gatal banar karena main membaca. Gatal banar biar anak melihatnya. Tapi jarak kayu ulun bari jasidin batanang. Kalau ika mencoba batanang, kada banyak pikiran, insya Allah pikiran kita jadi jernih. Ini kisah ulun hari ini, mudah-mudahan kau bertenang biar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sangkir Kopi 1000 Inspirasi.